kohta. Antakaa aplodit itsellenne ja teille. Yes. Seuraava breikkisetti tulee vielä kohta puoliin. Kaikille teille. Hei, ihan mahtavaa. Vielä tunti sitten. Täällä oltiin aika ujona ja vähän silleen, että en mä halua mennä, kukaan ei hirveetä. Ihan mahtavaa. So awesome job you guys. I had a feeling you will do this. Check. Very Hey, nicely. can I say something Yes, here let as teacher their say teacher? something as their teacher. Hey, I just want to say I'm really proud of all of them because some of them told me that they don't want to dance today, but finally they went, you know. So, hey, kaikille tosi hyvä. Yeah! Yeah! New step. Tosi hyvä. Ja tässä vaiheessa, ennen kuin me jatketaan Pamsin ryhmään, niin we're gonna do a big breaking event in January 25th. Eli me järkätään iso breikitapahtuma tammikuun 25. päivä, jossa on myös lasten kategoria. Eli nyt kaikki kotona, jos teidän lapsi on innoissaan tästä Backlam I can help you here actually. Yeah. I say in English, you say in Tuka Finnish. mukaan. Kokeilee, mitä tarkoittaa kilpaileminen breikissä, battlaaminen, okei? Yes. So quick like this, we're gonna have 3 versus 3 for kids, juniors, so 17 and under. It's open for everyone. And what's cool is like there's 600 euros on the line to win for the kids, you know. So it's all for them, but hey, not for the parents. Huh? joke. You guys are the leader on this, but yeah, that's gonna be really nice. And then we have a one-on-one for adults, so the kids can see how the pro do, you know. So it's gonna be a good mix of adults and kids together, a little bit like here, but imagine with a competition with a prize, and also judges. So we have some international judges. I'm gonna say quick, but their names are Gombi, Siri, she's a breaker from here, a B girl, she's one of the tops right now, and El Monatori. So they're the judges, they're gonna decide who wins. And then we have 2 DJs, DJ Pluto, the international DJ as well. I'm an upcoming DJ, but I'm gonna DJ as well there. I'm still a beginner in DJ, but I have good music for sure. So yeah, January 25 next year, 2005, more than welcome. And yeah. Meidän nettisivuilta löytyy siitä lisätietoa, mutta tää on etenkin, jos teidän lapsi kokee, että breikki on kiva asia, niin vaikka hän ei osallistuisi kilpailuun, niin tuokaa hänet katsomaan sitä tapahtumaa, koska siellä näkee, mistä breikistä todella kyse. Ja ihan vaan tiedoksi, jos vanhemmat jotkut ei tiedä, niin breikki on, sillä voi päästä aika pitkälle tässä maailmassa. Breaking can really take you to places, originally from Canada, and the reason why he's sometimes not keeping his classes is because he's touring international.